Indian Constitution along Ninkan Pharokre Sir Kebra Troxy Kebra Isi Aninkan Pen Ketok Tang Article 244A Abaha Kepachun Pameji Aphan Pura Ning Isiwet Pen Prime Minister Sir Narendra Modi Aphan Choningri Dunhurji Aphan Perangkia Me Kepapon Ini jang nipo ni pai ingkoi rapho urmi arni Kasdikom KSA DSU KRA KARSA KUYA Lapen Karbia Darbar Pen Chenglok Hampang Asong Atum Chelang Pet Pen India Data Prime Minister Sir Narendra Modi non jang nipo chiklo ni pai ingkoi da nerkep arni Loring Tepi along Kebangji Pusi alang litum pen hirjume Pajir Tundo Alang dak Kebang Pen Karbeng long Lapen di Mahasau Autonomous Hills District Amekar Atum Arni Dingklui Pen Kehang Bom Indian Constitution along Ketoktang Article 244A Asai Pachun pon po pusi alang litum pen ning thepon lo pusi pine pherangkia me along lamthi chepeklang pon Hampang asong do aratum chelang pet pen ke phapon pini pherangkia me long ke than pon ateng ke pohenlo Indian Prime Minister Narendra Modi alang li inut rat chari asong sitame det chari abanglo lase alang li aphan Indian Constitution along ketok Article 244A asai ke claim ji aja kong pilo Lasi non Prime Minister Kebangji apor kemia hut hampang asong la pen ratchari asong lamthi pen chesorsar se pin pen ning isiwet pen chetong dunhur pen Indian Constitution along Ninkan Pharokre Sir Kebra Troxy Kebra isi pen ketoktang Article 244A asai pachok seragji aphan chetong dunhur pen chuningri dunhur lonang pusi hampang asong do ala tumpini bangso perangkya me along pen kachuningri padupon India mati Bharat kachari aru along India Constitution on ketok pida Article 244A Apharman Karbianglong lapen di Mahasa Apharman nang kejong pida nang ketok pida India a Constitution ar lo ketok dak Article 244A implement nang ji pun ningkan thongkep rat trok lo ili dum kache song non pun non benta kichunji ang ring theglong lipinlang isi ningduk meme la son si non jangmipo achiklo niphai inkoira sirkep inkoira nerkep itum India Prime Minister Sri Narendra Modi ki wangalong litum kanchas dikom KSA Karsa lapen autonomous state aning ki hang asong antum phan kachung rigang tung makanije kang tung kelalo ini tuma kimang ke chunche lang tema ini tuma kimang chunche pula ini tum nono son Prime Minister kiwang hut ini tum ining ki hang chipaklang dundelo ma itu makari chipaklang dundelo ma hala solam ini tum kachiji kenang sot lapen Article 244A ningkan thong kebra trok ini tum chesong det kopi posi chunche plotong te Karbi Anglong autonomous state ke hang apur ki mo langdamo ini tum pin labang so press bidalong pes jeng tungji ili tum ahem preki hang asan chom aningkan kami asan chom belong te madua Prime Minister le bangon madua BJP leader le bangon madua Congress leader le tum churun asan chom pinak ke litum basi non labang so BJP a government along a Prime Minister mate India Prime Minister Narendra Modi ki wang jialong nang li ASDC nang li Kanchas Dikom nang li Jakas nang li Umas Pucipera ili tum aning ke hang chepaklang rupane koson po ining ke chang ke chepaklang rote ili tum hadak Narendra Modi ke bang ni state sangsong alu tum try tum lamning jelong le ili tum anutin along ta jakong do ili tum akari ilampen gali mani banner odun tan pen mani flags tan itu along ke paklang dun pen mani ining ke hang pen halabang so rally kilo kidun long kami tum slogan ke hang pen de state no race isi armung long si jong si labang so no to state no race pokomane bang koropo bang suri hini yang mau dihang kalau tante hala soal rilong itu makari ta isi yang tek paklang lo jimapu la sipamo lapu media court itumpu Kanchas di komolong mai pu bangkarju itum batai Delhi long itam batai kaprek BJP leader tumang lo cicakang lo piposi chunche den map people si chunche dan mapolo mage pamo hejong ni ningjelo itum batai tin na meto sanchom non hejong lam thana mang 2013 na hut ta lan si tum hempega farman kachi song kang danglo hala bangso kachi song kang danglong ikeng nangkar theng nunjia phan asong paksing segdun ke Article 244 A long lang jibu pen
ini tum cisong lo cisong pen isi a platform naik pulau jakas amang tek lo jakas pen batai thom central lo terpatai stok dam lo halabang terpatai stok ke dam lo putol umas tepai mahang tek lo ke aku dak dolan kancas di kom dak dolan ASDC tu dolan latum pipo si ada platform lo itu murada kali cepat lang lekhe lo apor itu charge na kokji lasi ini tum la sonsi dambom lang continual pun itu madu prime minister le bango itu le dam itu akimat ha itu makimangan lapen non apor munitum autonomous state article 244A alam sthal pun de nili ka thek dam long bang kamili ta to ko ti kaching nek choy ta ko ti kancas di kom tum ko mane del hilong hem pek hangal pon kangne tun choy lata thek long ta nili ka ding je ta bang tum ke itum lak dang le itum constitutional lo ki tok da aron ba ti song na mo ani siang chunji Aring kilo hari deng pen India fan freedom piunji India independence manji pu madu chini ma chini ne richo kai pen kache song Mahatma Gandhi kai si ini tum India the independent kelong mati plotante more than latum 60-80 years aring kilo hari deng latum kache bohong kache song plotante non karbiang long pen lebih bahasa arah latum ningkan thong kebra trok pen to itum lak lapoma ningkan cricket ta pleng lang ningkan pocket ta pleng lang itum lak lapoma halabang charli nang kokji ini tum lak le ini tum chesong lang platante ini tum ining ke hang sepak lang theng ji ni dia batai ta ningje lo press no itu masan chom ploi kallo itu masan chom kallo itu makimang madule wan tame madu platform pe long tame long lo prote chong lo pang mathanang ji halabang arti do nailam asi non Narendra Modi ke bang long ta dan komania political favor pene lam kening je kali la so press meet muthe kancas di kom KSA lapen hempret ke hang aning kar iya song ka phek tum tame a statement pilo mone non pin labang so a press meet ong tum statement ki bangke ini tum a prime minister ke wang long ni tum lam keisi mate ini tum memorandum isi pidun te set ining ke hang cepat lang tum te set lotang te itum akari ko so si bang central government ka chinipo halabang ta itum kacar junong jalam lapen non Narendra Modi ki wang autonomous state dalam ningje je dete ini tum karbia khai kopilo claim po mate autonomous state kachi song tum la so pharman pilo claim po tangte ningje je det potame ningje je det potame ini tum labang so autonomous state a movement ke itum aningkan li un bra ciklo itum labang so movement mangkai ta cheng nang ji kai ta ning mang chipa pung nang ji kali plo tang te tum ledam de lapen nangli la son nang eklem la son halabang tum che jong nam de nang ji dili labang so press bang sudi nang tum kasi non kancas di kom tame alang li tum hemprek ke hang asong ke ban na asong lo alang li tum ha kancas di kom am hang pa thek plot pen non punon pen ta komania political party banner pen sil tum lam kining ji mu thek da nong le muthe non press meet lo me kani kan tum non litum kancas di kom long tame itum youth force pelan kali owe kimitum kadok kawe kancas di kom pali alam kallo itum article 244A kar iya raratum kancas di kom punon mate komania song article 244A phan a farman kachi song pipote halabang chi chitu dunang ji kachi jong dun tot kangne dun choi protante itum kosong dengsi lidampo ati itum kijut kok nilang karbia khai kivir kok nilang ini tum ningkan thong ke ba trok velang ini tum continue chesong nang democratically ve ate non ini tum kaching hon khaya farman pranui kachi pidet asong tum tame abatai ekor chitok tame lang itum autonomous state alam bang aveda ti bang ning dublo ta kopia pot si hala bangso ekor kachi tok long latum autonomous state alam pinpur dum de ti hala bang ke alang itum akema tha ko antong le dam ni la bang itum angbong kaching wai ta velang ta non KSA punon kancas di kom punon karsa punon non punon benta nili tuma stand bang lalo itum article 244A kari nili nangli kaduk kabi ache thedutik karbia khai re tik ke song po nang jima busi kamatha ituma movement nang mane lagle de nang ji ili tu movement bang chingnek choji de nang ji ituma kemang bang hir thip nang ji kusi ni pini la bang so press meet Karbi Anglong Siloni Jampen Govind Diso report Bisonat Karbilai